Bulula female esekhaya send emirasteleni lekhantri kwakhona. You are about to watch a video I'm showing you how to fertilize umhlaba without spending any money. Enjoy. Ningangena apha ntsibe. Apha into endifuna utsiba nje. Into endifuna uba lerhumsha nje, amarhumsha tsibayo. Fondini. Elibhaketi ligcwele. Lo mfo walapha eNangs ndoke ndiyambona unamaxesha akayilibala into yokuba ngaba ndingubhuti acinga uba zizintanga andifundini mandiyolahla elibhakethi apha ndingekaqhwatywa ngempama bafundini. Niyayibona uba le ndoda seyiyiformana apha iyandixela uba leliphi eligcweleyo mandiyolilahla. After digging ke ndiye ndaqonda uba mandihambe ndiye ehlathini ndiyokha umhlaba osmooth kwindawo bekusandotsha kuyo because that's a rich soil ndizokwazi umixa nalo sewulapha endlini. Do you see how rich this soil is? Nazi izinambuzane zomhlaba emhlabeni. Soze umhlaba ongekho rich abe nezinambuzane. Angane izinambuzane zomhlaba ithi lolo u-rich lo mhlaba. Ubuya yazi la ntsomi kaJakalash nomvolvo. Kuthiwa umvolvo utye kakhulu akamane ejonge into yoba ngabana uzokwazi uphumela kulaa mnxunya bengene ngawo. Kuxelwa elibali lam namhlanje ithe kanti laa mvolvo wayexelwa zonke into esizidingayo zikhona zi-out there. So if ever unamali ukungabi namali kwakho akuyo reason yoba ungabi nazo izinto ezidingayo zikhona zi-out there. Then that simply means when you have to use your mind and your strength and go get them. But if ever when unemali then you can save your time and your strength and overthinking and just use your money and buy them. So yeah man, let's stop with the excuses and find solutions man. Masingathi sine phone sine internet out there singafuna uzisebenzisa ezo nto ezo. Sumiyeka nje uYouTube wakho search things kula YouTube wakho ku-internet yakho into uma usoloku usearchana ne-porn or whatsoever mntu omtsha search izinto eziza kuphuhlisa ubomi bakho zikubeke on another level. As you can see ndizothatha umhlaba apha I'm in a process of fertilizing umhlaba owam ngokwam ndizokwazi ulima ezi zithole ndizifunayo zindinike ukutya endikufunayo kuzabe kunamandla because nomhlaba wazo uzabe unamandla. That's how it is. Soze uyifumana usahleli phansi, you have to get up ngeenyawo zakho and go get it. Yeah man, ayikho inkomo yobuthongo. After doing all of that ke then I add a chicken manure kuyo yonke loo nto leyo so that my soil can be rich. I add negrass. Yabona ole iphathi ndizawuyenza ngeyona iqonda uba ndiyayonqena but yeah man andinayo enye ichoice funeke ndiyenzile so that ndizofumana le nto ndiyifunayo ezi results ndizifunayo at the end. Yeah man, let's go. Fertilize umhlaba lo ndifuna aza fertilizer nomhlaba lamanzi
azawuhamba pha ngaphansi afertilize umhlaba lo ube rich kwenzeka azokwazi ulima mna After etshonile ke lamanzi ndiye ndagalela i-chicken manure nengca apha ngaphezulu ngoku ndigalela ke ngoku la maxolo e-fruit and veg. After then ndizawufaka laa mhlaba ke ngoku lo wabe ndiyowuthatha ehlathini ndiyazi uba ndizayilinda noba yi-3 months. I get excited each and every time I'm doing these projects, man. I love doing what I'm doing on camera, man. Yeah, man. I love using my mind. I love using my hands. I love using my muscles, man. I love being active because I believe we are here to be active. Emhlabeni, you understand? We have to always be active. You understand? We are here.